Joto no lamchak sao Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mo khe Domin Chongpreng se. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo se. Delwai region bai khe tuithei yagmo. Tini yo Koromsora ba Khaurung Toisa ni thum nouh wo salha mani, tini salha mani seminar khe yag ou. Central ni president pho no phai ye mai ya sing phaiphi ou. Akhe tre Delwai region ni president, akhe tre tre ni tangsong pal rao pho no, hing khe Anando YBA region rao ni tangphang houhgra rao pho no mai ya sing phaiphi ou, central ni tangphang houhgra pho no mai ya sing phaiphi ou. Nrao raisa chini paithaoh jora wo chini brom nang YBA ni president John Reang kau samo khnanai ni baoh panda wo nang joto no kaba ou. YBA, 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 Bru dopha. Acha, tini Koromsora Town Hall ba Community Hall wo Delwai Regional Committee bai sahamani seminar, bo seminar wo chini ni soba ni soba bagra himba Central YBA ni Vice President kam Delwai Regional Committee ni bromnang President, loge yo mai sing phi ou chini YBA Central Executive Committee ni chini tangsong pal joto keha keha khe mung sasi ya. Abo dei kheno Delwai Regional Committee ni joto tangsong pal, Nepal Tila sub region ni joto tangsong pal, akhe Delwai Regional Committee and Nepal Tila sub regional committee ni bsing yo joto units ni tangsong pal rao no, akhe mkhui yo, nrao no YBA Central Executive Committee ni ong ye bai ni saohkuthe ni ong ye kau thai thai ni sa ye khnari nai, tini ni seminar ni tui ye. YBA achaimo 1992 wo achai ye, tini bai khe asuh wo bosi kaha. Abo ni bsing yo Delwai Regional Committee achaimo tini bai bosi douh kaha. Thanngnai 2019 no ang jokhon Vice President tong ou, aphuh no akhe houhgra rao tini asuh advice kaham kaham akhe Bru ni dopha ni ong ye nrao houhgra rao je attend khemo bari khe ye credit ya mano. Ang ni chung chini gbangma tangsong pal rao ni speech rao khnalai ha, mang ni YBA le tangnai nang. YBA le tma, abo ni tui ye chung kauma rao salai ha. YBA mane Bru ni keha mthoh, bajama mthoh. Himba le unregistered khe je keha mthoh rao bahcha ye tong khe abo illegal ongmai ou. Ang bai ye beini dopha ni bsing yo pho bodei kheno register holder khe ye Live Young Chakma Association, Tripura Chubalai Mchu, Young Mizo Association, bangma clubs rao, West Bengal pho hing di, chini Tripura pho hing di, Lion clubs rao, bangma clubs, abo dei kheno register holder kheno ma tanglai nai. Chung kma bai chung bom ha ong le nai. Hamko pha, hamko ma, akhe ma chakri, akhe ma politics, akhe ma dormo hingmo bai chung bom ha ong le nai ya. Tai sa ye khinamo dei. Kchao tongnai, khrang tongnai, kormo tongnai, som tongnai, bangma varieties colour tongnai. Chung pal ong nai khe kma bai, chung political party mo bai pala tongmai no. Political party bai khe kma tongnai, bini dopha rao pho tong thanai. Aro uaingsa pho tongnai. BJP yo sudu chini Bru mang tong no. Ba jati tong. CPM no sudu Bru de ong no, pa jati tong. Tipra Motha wo aro pha khe Tini chung khnama khe bo se Kanchanpur North Tripura Dasda RD block ni bsing yo.